Baryo po. Ano po yun po, sa bakery. Ha? Sa bakery.